Вялікая колькасць палітычных справаў ніяк не замінае беларускай міліцыі займацца іншымі злачынствамі, а часу і рэсурсаў у праваахоўнікаў хапае на ўсіх правапарушальнікаў. Гэта сцвярджае начальнік управлення следчага камітэту па Менску Сергей Паско. Але ці сапраўды гэта так? З якіх сфераў аховы правапарадку ўлады перакідваюць сілы на палітычны вышук? Ці хапае цяпер у міліцыі рэсурсаў для паўнацэннага змагання з крыміналам? Што паказвае афіцыйная статыстыка і наколькі ёй можна верыць? Мяне зовут Арына Маліноўская. Пасля таго, калі мы паднялі гэтую тэму мінулай вясной, я адчула на сабе, як цяпер працуюць беларускія міліцыянты. Пра тое, як развіваецца сітуацыя, мы паразмаўляем з інсайдерамі ў сённяшнім выпуску праграмы «Шчыра кажучы». Нам пишут даже граждане, которые обращались неоднократно в милицию о том, что у них, к примеру, наркопритон в подъезде, но милиция не реагирует. Милиции некогда этим заниматься. Их уполномочили рассматривать несколько статей, которые раньше там рассматривали, к примеру, дома управления. Заявления обрабатывались, материалы собирались, экспертизы назначались, но дела не возбуждались. То есть материалы проверки приостановлены. 19 траўня ў эфіры Белсату выйшла наша праграма «Шчыра кажучы», у якой мы абмяркоўвалі працу беларускіх сілавікоў. У ёй узялі ўдзел былыя міліцыянты Дмітрый Кулакоўскі і Ягор Емельянаў. Пасля гэтага выдання 20 траўня нашых герояў затрымалі. Потым 21 траўня сілавікі наведаліся і да мяне. Ламаліся ў кватэру, адключалі электрычнасць, пагражалі. Калі яны сышлі, я тэрмінова з'ехала за мяжу, але на мяне працягнулі ціснуць. Узялі ў закладнікі майго сваяка і паабяцалі яго адпусціць толькі тады, калі я вярнуся ў Беларусь. Вы говорили, что бабушка с дедушкой будут на Крестина, в том числе и Валентин, до того момента, пока я не приеду в Беларусь. Почему? В чем дело? Повторяю, я не хочу обсуждать материал проверки по телеграмму. Сваяка ўрэшце адпусцілі. Што хацелі ад мяне міліцыянты, мне дагэтуль так і невядома. Герой нашай мінулай праграмы Дмітрый Кулакоўскі цяпер адбывае тэрмін на так званай хіміі, а Ягор Емельянаў пасля таго, як больш за месяц правёў на Акрэсціна, з'ехаў за мяжу. У траўні ён распавёў нам, як змяніліся абавязкі ў супрацоўнікаў Наваполацкага дэпартаменту аховы МУС падчас паслявыбарчых пратэстаў у Беларусі. Те задачи, которые необходимо было выполнять, связанные с последствиями, так скажем, выборов, они резко отличались, естественно, от наших задач, потому что разгоны там каких-то беспорядков или просто митингов, или вообще массовых скоплений людей в наши задачи не входило. Нас особо не готовили к этому, но, так скажем, экипировка и так далее, все это было в подразделении. До этого таких случаев, даже хотя бы похожих, не было. В основном это были очень редкие поездки на отработки какие-то, так скажем, обучение. А непосредственно участвовать прямо в этом, такого никогда особо и не было. Летась у Беларусі зарэгістравалі 95,5 тысяч злачынстваў. Гэта рэкордная колькасць за апошнія 5 гадоў. Колькі з іх палітычных, невядома, бо статыстыка не вылучае іх у асобную групу. Дадзеныя Белстату разыходзяцца са словамі начальніка ўправлення следчага камітэту па Менску Сергея Паско, які мы ўзгадвалі на пачатку праграмы, што, маўляў, масавыя дэманстрацыі не перашкодзілі сілавікам лавіць злачынцаў паводле іншых крымінальных артыкулаў. Статыстыка, наадварот, кажа, што раскрывальнасць злачынстваў менш за 43%. Гэта антырэкорд за апошнія 14 гадоў. Она упала по всем направлениям, и по тяжким, особо тяжким, и по другим направлениям деятельности, потому что милиция практически с августа месяца до конца года она не выполняла своих обязанностей. И нам пишут даже граждане, которые обращались неоднократно в милицию о том, что у них, к примеру, наркопритон в подъезде, но милиция не реагирует. Милиции некогда этим заниматься, потому что они занимаются срезанием ленточек, либо флагов, либо патрулируют дворы, чтобы засечь вовремя какой-нибудь марш локальный. У каментары дзяржаўнаму тэлеканалу СТВ начальнік управлення следчага камітэту па Менску Сергей Паско адзначыў, што колькасць злачынстваў толькі ў сталіцы вырасла на 10%. Аднак гэтае павелічэнне, як прызнаецца следчы, звязанае не толькі з палітычнымі справамі. Но надо понимать, что
Из этих 10% 6% – это преступления, которые сопряжены с протестной деятельностью. Наши інсайдеры адну з прычынаў пагаршэння статыстыкі злачынстваў бачаць у тым, што ў прыярытэце сілавікоў цяпер палітычныя справы, і злачынцы гэтым карыстаюцца. Напрыклад, генеральны пракурор Беларусі Андрэй Швед у адрозненне ад Паско не хавае, што барацьба з дэманстрантамі паўплывала на працу праваахоўнікаў на іншых накірунках. Напрыклад, калі пазалетась было зарэгістравана 10 500 кіберзлачынстваў, то ў пратэставы 2020 год іх колькасць павялічылася ў 2,5 разы. Сёлета тэндэнцыя захоўваецца. Як адзначае Генеральная пракуратура Беларусі, колькасць заяў і паведамленняў аб кіберзлачынствах расце ва ўсіх рэгіёнах краіны. А іх удзельная вага ў агульным аб'ёме зарэгістраваных злачынстваў павялічылася амаль утрая. Речь идет о том, что правоохранительные значительная часть были отвлечены на пресечение вот этих беспорядков на наших улицах, а в это время кибермошенники воровали деньги с карт счетов пенсионеров, других граждан, лишали целые семьи заработной платы. Летась павялічылася і колькасць ахвяраў аўтамабільных аварыяў на 13,5%. У мінулым годзе ў дарожных здарэннях на 16% больш загінула дзяцей. Наш суразмоўца, які падчас выбараў працаваў у ДАІ, кажа, што гэта можа быць таксама звязана з тым, што падчас дэманстрацыяў аўтаінспектары ў першую чаргу былі кінутыя на барацьбу з іншадумствам, а ўжо ў другую лавілі дарожных парушальнікаў. Практически весь наш отдел был задействован на мероприятиях по ограничению дорожного движения на центральных улицах города. То есть ограничивались проезды к центру города. То есть мы были задействованы на этих мероприятиях. Дорожно-патрульная служба, наверное, работала вот как раз-таки по задержанию, может, каких-то автомобилей с национальной символикой. Были такие установки, как если вы заметите, там, допустим, белый красно-белый флаг, червоно-белый флаг, либо погоня, либо там громко играющую музыку, там, так называемые наши гимны, там, те же песни «Перемен», либо любых других исполнителей, которые связаны непосредственно с Беларусью, то задерживались автомобили также. Привлекали сразу к ответственности за это, за сигнал, вплоть до лишения прав человека, то есть водительского удостоверения. Іван Колас працаваў участковым у Гомлі. У жніўні 2020-го у яго з'явіліся новыя абавязкі. Міліцыянт павінен быў глядзець за парадкам на выбарчым участку. Да таго ж яго адбыўся канфлікт з кіраўніком. Той загадаў Коласу падрабіць рапорт. Маўляў, яму аказаў супраціўленне удзельнік дэманстрацыі. Старшы лейтенант адмовіўся выконваць гэты загад і звольніўся. Іван Колас распавядае, што абавязкі участковых пачалі пашырацца яшчэ до выборов. Их уполномочили рассматривать несколько статей, которые раньше там рассматривали, к примеру, домоуправление, там всякие шумы в квартирах, ремонт и прочее. То есть сейчас вот все шумы в квартирах рассматривает милиция. Наши інсайдеры адзначаюць, што дадатковая нагрузка і горшая раскрывальнасць крымінальных спраў звязаныя з некамплектам асабістага складу ў органах унутраных справаў. Да жніўня 2020-го не хапала 9% супрацоўнікаў. Сёлета гэты паказнік павялічыўся больш чым удвая. Як азначае байпол, у міліцыі востра паўстае пытанне кадраў. Не хапае амаль кожнага 5-го працаўніка. Еще до выборов, до вот этих вот увольнений сотрудников, там на самом деле была очень большая нагрузка. Там милиция всегда не комплект, плюс там различные оптимизации сотрудников. И тогда было уже не просто работать. Сейчас там же вообще ужас. Там большие некомплекты, там им очень тяжело сейчас работается, работы прибавилось. Плюс там сейчас надо еще ездить вместе с МЧСниками всякими, там БЧБ флаги снимать. Ну, такую несвойственную работу выполняют. З пачатку жніўня мінулага года ўзбудзілі больш за 4500 крымінальных справаў, звязаных з масавымі акцыямі. Яшчэ ў красавіку іх было каля 2500. За паўгода колькасць вырасла ўдвая. То бок сілавікі не спыняюць здушаць пратэсты, нават калі беларусы не выходзяць на вуліцы. Праваабаронцы прызналі палітвязнямі ўжо каля 700 асобаў. Если брать обычную их работу, то политические дела возникли, они как бы сверх их нагрузки, то, что у них было. Если раньше он расследовал, к примеру, там 5 уголовных дел, да, тут ему добавилось еще политическое дело сверху, 6-е. Они должны, как говорится, изобретать велосипед. Они должны что-то придумывать, как доказать,
вину человека, какие доказательства нужны. Вот, это все сложно, и это, конечно, увеличивает нагрузку на их работу. Эти дела все стоят на контроле руководства государства. Вот, и я так понимаю, что они докладывают, может быть, даже еженедельно о проделанной работе, сколько людей привлечено, отправлено в суд, задержано. Вот. Поэтому все дела, они, кроме того, что стоят на контроле, они следователя вводят в стресс. Он должен постоянно писать отчеты эти, постоянно докладные. За другие дела его могут вообще не спрашивать. Если у него есть дело политическое, то его спрашивают только за это политическое дело. Остальные все дела он будет расследовать, как говорится, в свободное от работы время. Пасля жнівеньскіх падзеяў 2020-го паступалі заявы аб збіцці беларусаў сілавікамі. Дзяржаўныя СМІ прызналіся, што такіх зваротаў было 5000. Следчы камітэт на працягу года правяраў гэтыя справы. У выніку усім пацярпелым адмовілі ва ўзбуджэнні крымінальных справаў. Акрамя таго, да гэтага часу ніводны сілавік не быў прыцягнуты да крымінальнай адказнасці па фактах забойства пратэстоўцаў. Дарэчы, нашы суразмоўцы лічаць, што менавіта дзеля разгляду скаргаў аб гвалце улады былі вымушаныя ўнесці змены ў крымінальна-працэсуальны кодекс. Раней правяранне наяўнасці складу злачынства максімальна магло цягнуцца 3 месяцы, і яшчэ на 3 месяцы яго маглі б прыпыніць. Але з пачатку гэтага года папраўкі ў кодекс дазволілі прыпыняць праверкі на нявызначаны час. Як вы лічыце, ці праводзілася рэальная праверка па заявах асоб, якія пацярпелі ад сілавікоў? І хто гэтым займаўся? На первых этапах, пока я еще что-то застал, и то, что я как бы слышал изначально, то все проводилось. То есть заявления обрабатывались, материалы собирались, экспертизы назначались, но дела не возбуждались. То есть, как я сказал, материалы проверок приостановлены, где они хранятся, в управлении, быстрее всего, как мне кажется, или же там на районе, в архивах, это уже другой совсем подход. Ну, то есть и изымались и вещи, то есть там со следами крови, допустим, и так далее. То есть доказательства частично, я думаю, собраны. Видеозаписи, возможно, тоже. Но, допустим, видеозаписи конкретно, где по особо самым таким массовым происшествиям, по местам осмотра мест происшествий, где они хранятся, может на едином сервере, и потом там, нажатием кнопки потом все удалится, если вдруг что-то будет падать. А кто гэтым займаўся? Я думаю, что по городу Минску весь город Минск, в том числе и районы, но основную работу управления по городу Минску делало. Но нагрузка была очень большая, пострадавших было много, в больницы обращались много, в каждом районе есть свои там определенный ряд больниц, и люди оттуда уже, они же поступают в больницу, описывают, что произошло. Если это насилие там причиняет телесных повреждений, без разницы с сотрудником или гражданским лицом, то всегда скоро сообщает это в милицию. Уже выезжает следственно-оперативная группа и проходит весь процесс: опрос, назначение экспертиз там, и так далее, изъятие там вещей личных. Формально, как я думаю, как они подходят к этой работе, что сотрудники органов внутренних дел якобы оказывали уже на неповиновение или же на сопротивление, применяли физическую силу и спецсредства там, и так далее. Поэтому отказывается материал проверки, то есть нету факта совершения преступления, сотрудник действовал якобы правомерно. То есть я думаю, в такой вариации идет большинство постановлений об отказе в возбуждении уголовного дела или же там приостановления до экспертизы или получения каких-то других указаний. До выборов, то есть если реально неправомерно применяли, то наказывали за это. Действительно, достать оружие, там, начать стрелять или так далее, это было вообще нонсенс. Все понимали, что ты потом не отпишешься рапортами там, и так далее. То есть это очень редко было применение. За першае паўгоддзе 2021 на траціну менш у параўнанні з такім жа перыядам 2020 было асуджана асоб за злачынствы, звязаныя з карупцыяй. Гэткія справы – асноўны кірунак галоўнага ўправлення барацьбы з арганізаванай злачыннасцю і карупцыяй, або ГУБАЗік. Але нашы інсайдеры лічаць, што гэта не сведчыць аб паспяховасці працы ўправлення. Экс-супрацоўнік ГУБАЗіку Александр Азараў запэўнівае, што менавіта гэтая структура больш за ўсіх задзяная ў так званых палітычных справах. В 2015 году третье управление стало заниматься экстремизмом. Там несколько отделов, и в экстремизм входило религиозный экстремизм, футбольные фанаты
наемники и незаконная миграция. Вот это третье управление этими направлениями занимается. Но когда начались выборы, была поставлена задача заниматься только предвыборной кампанией. То есть вы помните дело Тихановского первое, это в мае месяце был задержан Тихановский, и с этого все началось. То есть было сфабриковано это дело, то есть была найдена агент, которая отправлена была в Гродно, она совершила провокацию по указанию Губопика, и Тихановский был задержан, и возбуждено уголовное дело, он арестован. И после этого Губопик стала заниматься как раз протестами, она стала заниматься тем же Бабарикой, была поставлена задача убрать лидеров таких вот, которые могут выиграть президентскую гонку. Паводле Азарова, раней адзін супрацоўнік Губазіку працаваў прыкладна з 3 справамі аператыўнага ўліку. Цяпер управленне займаецца тым, што шукае дэманстрантаў. Кажуць, што ў іх створаная нават база звестак беспарадкі, у якой каля 40 000 чалавек. То бок на аднаго сілавіка прыпадае больш за 500 беларусаў. Перагружанасць супрацоўнікаў Губазіку прывяла да таго, што пасля выбараў гэтую структуру пашырылі з 500 до 600 чалавек. В эту базу были поставлены все лица, кто задерживался за участие в протестах, либо прошел по уголовным делам, либо по административным, либо даже если не задерживался, но была какая-то либо информация о том, что он причастен к деятельности каких-нибудь организаций, либо не лоялен к режиму. Эти люди все ставились в эту базу, и теперь они берут просто каждого человека по очереди и отрабатывают. Ну и кроме того, у них имеется массив фотографий, которые были получены в ходе протестов, фотографировали либо журналисты, либо оперативная съемка. Вот и они по этим фотографиям с помощью различных баз данных устанавливают людей и пытаются привлечь их к ответственности. Наши инсайдеры сцвярджаюць, каб прывабіць і захаваць на працы міліцыянтаў, ім на 11% паднялі заробак. Акрамя гэтага, часта заплюшчваюць вочы на правапарушэнні саміх сілавікоў. Сейчас негласное указание сотрудников милиции не трогать. И я даже знаю, что есть сотрудники милиции, которые задерживались за совершение преступлений. К примеру, был случай, сотрудник милиции в пьяном виде совершил грабеж, отобрал у кого-то телефон. Вот человек обратился в милицию, но это уголовное дело никто не возбудил, и было отказано в возбуждении уголовного дела. Этот сотрудник до сих пор работает. Раньше это был нонсенс, такого быть не могло. Система всегда работала в режиме репрессивного подавления, только на это не отвлекались столь масштабные силы, в этом не участвовали вся милиция. Но сейчас массово привлекались сотрудники других служб для реализации функций политического подавления в стране. Это коренное изменение 2020 года. Ну и вот то, что им позволили работать в неправовых рамках абсолютно, здесь ни за что не наказывая их, даже если они совершают преступления. Что еще важно надо отметить, что в их работе они стали производить интервенцию в частную жизнь людей. Они перешли грань между авторитарными и тоталитарными практиками. Если в авторитарных практиках можно все, кроме политики, государство в цепи обычно не вмешивается в частную жизнь людей, до определенной степени так было в Беларуси до 2020 года, то сейчас милиция вламывается на территорию частной собственности, в квартиры людей заходит в случайном порядке для того, чтобы обнаружить незарегистрированную символику и сделать какой-то план, наверное, который у них теперь стоит по зачистке от неблагонадежных идеологических элементов. Итак, по выніках нашай праграмы мы даведаліся, што колькасць злачынстваў у Беларусі расце, а іх раскрыццё наадварот пагаршаецца. Сілавікі не до конца спраўляюцца са сваімі абавязкамі, бо перагружаныя палітычнымі справамі. Да таго ж, вызвалення іх ад рамак законаў для барацьбы з пратэстамі часам распаўсюджваецца і на іх дачыненні з грамадзянамі ў непалітычных справах.